nguDorasweni, istory boss sam ngudyakalashe nomama nabantwana. So lo mama ke akanamntu ugcina abantwana, kwavela udyakalashe wamqasha makagcina abantwana. Ahambe lo mama abheka emasimini, nanku udyakalashe ethatha umntana, abantwana babeyi-4 nje bagcina abantwana nje, wampheka omnye umntana washeka abathathu. Xa umama ebuye emasimini emva kwemini, udyakalashe iza nabantwana ndincancisa, uthi hayi omnye uhlutha umntana ulele. Hayi ke kube mnandi ke kumama ke athatha aba bathatha abancancisa wancancisa. Wathi khawuphaka udyakalashe ndithi, wamphekela inye. Wathi uyithela phi le nyama? Wathi hayi bekugqitha umvundla apha. Ndawuthi qhwi ngesigweba sam. Aphindele umamakhe njengamama wonke ohlakula emasimini. Aphinde udyakalashe athathe wesithathu ampheke, wokele utyala batya kanti utyala umntana wakhe lo mama. Phinde lo mama waphindela emasimini kwawusa, waphinde udyakalashe watya omnye umntana washeka abayi-2. Sheka udyakalashe nabantwana, udyakalashe apheka omnye umntana watya njalo wathi wabagqiba ke udyakalashe. Emva koba bagqibile umama aphinde abuye emasimini athi udyakalashe iza nabantwana. Athi udyakalashe yo ubatya uzothi udyakalashe iza nabantwana. Yo akhale ke lo mama ke baleqane ke nodyakalashe, abaleke udyakalashe sothi gquma abanye abafana. Athi lo mama bambana apho udyakalashe, bambamba udyakalashe. Kuthe udyakalashe wenze ntoni? Athi udyakalashe chi azi ukuthi mandimjayivele. Kuthe khawujayivele thina kadyakalashe. Udyakalashe awu satsha idibana saramte. Kuthi hamba udyakalashe awunatyala. Xa efika la mama aphuncule udyakalashe, wathi yini namyeka udyakalashe utya abantwana bam? Kuthi udyakalashe wena mawumjayivele. Hayi udyakalashe utya abantwana mama. Aphinde lo mama leqise, phinde gqi abanye abantu futhi bambamba udyakalashe. Bambani udyakalashe? Bambamba udyakalashe. Udyakalashe yintoni? Uthi mandimjayivele. Kuthe jayiva udyakalashe. Athi satsha idibana. Kuthe umkisele kuyabalekisa. Athi lo mama kwazawufika phuli. Kuthi hamba udyakalashe akunatyala. Yini udyakalashe ndimyekela ntoni? Udyakalashe utya abantwana. Kuthi oh yini mama? Wathi ongena emngxunyeni udyakalashe akamfumana la mama. Wabe la mama ke ngoku uyabaluza abantwana bakhe. Udyakalashe ubatyile abantwana bakhe. Isiphelaphela ngantsuku.